Nah, ini dukunnya nih. Ah, ini dukun. Iya. Papi bilang apa? Papi suruh cari dukun Cina. Kenapa dukun ini? Api. Jaim, lu nggak bohongin gue kan? Ya ampun kagak, emang kenapa sih? Lu bilang katanya si Jimmy nggak diajak. Bener? Bener gue mah, swear dah sama lu mah, nggak pernah bohong gua. Kalau Ono siapa, Noh? Mungkin kebenaran aja kali. Halo semuanya. Ah, Jimmy. Dari mana aja lu? Enggak, kebetulan lewat aja. Jim, kebetulan lo. Dari mana? Habis jalan-jalan. Nggak usah pakai pura-pura sama gue mah. Udah, duduk dulu. Kemana lo? Ah, gue mah pindah. Ya, rese lo ya. Udah duduk di situ. Sama aja, dia duduk di sini, ntar gue geser ke sono. Ah, nyebelin lo, Jaim. Oh, jangan marah-marah dong. Udah duduk. Apa kabar sih ya? Baik. Kata anak-anak katanya lo nggak kesini. Enggak, kebetulan lewat aja. Lah, bohong. Lo pasti kompakan ya? Enggak kok. Syah, kenapa sih kamu benci sama saya? Siapa yang benci? Udah makan belum? Makan bakso yuk. Mas, mas! Siapa dulu? Jaim. Tos dong, tos dong. Mbak, cepetan Mbak, sudah lapar nih. Mbak lama banget sih. Tahu nih Mbak. Ojo saya lilit nungguin lama banget. Sen, Sen. Kamu lucu ya. Kenapa, Bang? Hah? Aku cuma cium bau kau, wangi juga rupanya. Oh, Cemburu rupanya. Kita pulang saja yuk. Pembagian belum habis. Ya udah pulang aja. Kamu kayak anak kecil deh makannya. Kamu mau sambal lagi? Enggak. Benar, jangan kenceng-kenceng, Bang. Oh, ntar kalau nabrak orang jadi perkara gitu, Bang. Marah sih marah, Bang, tapi ya jangan begini caranya. Maaf, Bang. Aku lagi kesal ini. Bang, ntar, Bang. Itu kayaknya si Rahmat tuh, Bang. Mana? Itu tuh. Tapi kok kayaknya perempuannya lain sih, Bang. Jangan-jangan dia sudah punya pacar baru. Iya kali, Bang. Gara-gara Tuan Batak juga sih dia. Jadi begitu tuh. Kasian kali si Minar. Ya sudahlah. Lu mau ikutan nggak? Kan tadi gue udah bilang, lain kali aja ya. Panas ya. Assalamualaikum. Si Jimmy, ikut si Jimmy ya, Sia ya. Iya, deh. Sia! Dadah. Lu gimana sih, kok nggak mau sih? Udah jelasin, lu tuh yang berdua tuh pada murahan. Kok murahan sih? Iya, tapi akibatnya kita naik bajai, bete banget gak sih lu? Iya, coba aja tadi lu mau dianterin sama si Jimmy. Kan kagak usah kayak gini nih, panas-panas naik bajai. Lu sih so jual mahal sih ya. Udah, matre lu berdua. Ya, kok matre sih? Matre. Asia. Nggak usah diam lu. Kalau masih ame acel. Iya, Jim. Lu percayakan sama gua, si Aisyah pasti tunduk sama lu. Betul. Berkat usahanya berdua. Aisyah nunduk, mente. Iya, gue thank you banget sama lu berdua. Apa? Nah, iya itu harus itu. Oh, ini. Lu bagi dua. Ya. Men gocap, Sen. Mana cukup? Di mana-mana sekarang makan mahal, tau nggak? Oh, ente pelit amat sih ke babe ente. Masa cuma gocap? Masih aja belum takluk sama gua. Kalau udah begini, baru. Oh, tenang aja, Jim. Pokoknya anak atur, Aisyah bakal tunduk sama ente. Enggak, Jay? So tau lu, ah. Jim, ngomong-ngomong jadi nggak cari dukun? Ya jadi dong. Aneh aja yang jadi dukun. Gimana? Nggak pantas lu masa jadi dukun, jadi tabib iya. Udah. Pokoknya gua nggak mau tahu. Lu cari dukun Cina ya. Iya deh. Pokoknya ana usahain. Pokoknya ente tenang aja. Aneh cari dukun Cina. Oh, udah sore nih. Gua cabut dulu ya. Oh iya. Hah, tenang aja. Pokoknya biar bagaimana gua bantu lu. Ngomong-ngomong, jadi dukun Cina gimana ya? Aneh tarik aja ini aneh. Nih, sekarang gue yang ngatur, ya enggak? Lu jadi dukun Cina, lu macem-macemin muka lu. Nih, ini lu tarik, hidung lu kan mancung tuh kayak betet. Lu pesekin gitu. Gimana caranya? Ya sekarang banyak alatnya. Kalau nggak ada alat kayak plastik, pakai besi lu ketok gitu. Lah, bibir lu ketok. Emang hidung gue hidung besi. Marah. Ah, pokoknya biar gimana pun gue cari akal, gue jadi dukun pokoknya. Nah, kesian sama Jimmy ya nggak? Ayo cabut. Iya. Ya Allah, Sia! Sayangnya! Ya ampun! Lu sih kerjanya ngelamun aja sih! Aduh, Nya, maafnya. Saya kagak sengaja, Nya. Ini kagak sengaja! Apa yang lu pikirin sih? Hah? Ya Allah, Hah? maafnya. Mikirin si Bonar? Iya, Nya. Si Ai inget terus Bang Bonar, Nya. Abis sampai sekarang Bang Bonar kagak ada kabarnya, Nya. Nah, abang lu? Sama, Nya. Bang Rahmat juga udah putus sama Kak Menar. Ya jadi gini nih, Sia kagak tahu kabarnya Bang Bonar gimana. Ya nggak tahu abang lu udah putus sama si Mai. Bang Rahmat sakit hatinya sama papanya Kak Menar. Makanya diputusin deh Kak Menarnya. Emang bener sih ya, derajat kita tuh jauh berbeda. Pantes kalau abang lu mundur sih. Iya, tapi kan ibaratnya ke Sia-nya. Sia jadi kagak jelas nih hubungannya sama Bang Bonar. Ya udah, dunia kan nggak sedaun kelor. Masih banyak kan lelaki yang lain. Tapi Nya, buat Sia Bang Bonar segalanya, Nya. Ingat, si Bonar tuh bukan malaikat. Dia manusia biasa yang bisa berbuat kesalahan. Kalau memang dia cinta sama lu, dia datang ke sini ngunjungin lu. Tapi Sia pengen ketemu Bang Bonarnya. Ya, udah. Masih muda kok mikiran begitu. Ah, udah. Ya, iya. Pakai peluk-pelukan segala, romantis banget. Dari mana lu? Abis nyemak motor, Pok. Duh, udah tuh motor, Pok, larinya, Pok. Asik. Emang gua nggak tahu. Lu abis keliling kampung ngeboncengin janda gatal kan? Begitu kan kelakuan lu? Pok, biar tahu ya, saya boncengin tuh janda bukan apa-apa maksudnya. Biar saya bisa dibeli bensin gitu, Pok. Ya, paling-paling modal saya cuma rem doang begitu. Otak lu ngeres. Jangan otak-otakan deh, Pok. Abang kagak kelihatan kemana, Pok? Ke musola lagi ngaji, kenapa? Mau laporan nih, Pok. Laporan sama gua aja sini, ayo sini. Enggak. Pas salah terima lagi, ah. Kenapa? Hah? Mendingan nyuci motor yang seger-seger dah. Otak lu ngeres. Ya, gimana dong Bang Bonarnya? Ya udah, nggak usah dipikirin. Lu masih muda kok mikirin dia. Dia kan ketemu Bang Bonar. Jamie, mana itu mukuna? Mana? Ini ulat sudah siap, ini sudah siap. Apa lagi? Betul, Jim. Mana so panggil tuh Popo? Ya betul dong, Mi. Masa sih Jimmy bohong? Ya partai lama sekali dah. Mana sih si Husen kagak datang-datang lagi nih? Gawat nih. Si Jimmy deh nggak tahu. Aneh yang jadi dukun. Ya. Oke dong. Si Jimmy nih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, itu dukunnya datang nih. Halo, Jim. Kok lu sih yang jadi dukunnya? Udah, aneh cari dukun keliling nggak dapet. Pokoknya aneh sekarang jadi dukun. Itu lihat, keren dong, keren dong. Oke ya. Terus lu dukun dari mana ini? Ente nggak lihat? Aneh dukun dari India. Ente lihat sulingnya, India. Kalau aneh gini, ular-ular pada joget, pada goyang. Udah deh, pokoknya stamin. Bokap ente bakal percaya sama aneh. Aneh bikin kita dapat bonus malam ini. Gimana? Ya udah, tapi lu jangan bikin masalah ya. Tenang aja, aneh jamin. Mi, Pi, dukunnya udah datang, Pi. Nah, ini dukunnya, Pi. Ah, ini dukun. Iya. Papi bilang apa? Papi suruh cari dukun Cina. Kenapa dukun ini? Ah, Pi, dukun Cina susah dicari, Pi. Pada pulang kampung. Nah, ini dari India, Pi. Dari Himalaya. Top abis, Pi. Dunia, dunia, Nah, kenalin dulu, Pi. Nah. Master Sing. Ni Sing. Singa. Sing. Bubuji. Jangan lama-lama. Dunia, dunia, hal baru. Ini. Lagi baca-baca, Pi. Ini rumah he, banyak setan nih. Kaki hehehe setan he. Banyak hantu. Cina. Kira kalian tahu. Lagi ngobrol-ngobrol sama setan ya. Kuce kota he, mere mere biji he, he te be he, tiga te be, he setane pergi he, babuji sarate tiga tp he. Tempe. Ah, murah tempe, Mi. 300.000, Mi. 300.000. Hanya beli expensive mah. Ya, Pi. Babuji tak mau T 3 TP, saya pulang he, setane banyak he. Bayar, Jo. Bayar, bayar. Iya, Pi. Iya. Wah, lagi gembira. Aduh, maaf nih lagi nggak ada pembantu. Lagi pulang kampung Meksiko. Jauh amat. Bang, pokoknya beres lah itu, Bang. Selama Mena di sini, semuanya aman. Betul nggak, Papi? Betul sekali. Pokoknya di sini udah enak, udah betah, Bang. Jangan khawatir. Terus bagaimana? Apakah dia mau menuruti peraturan kau di sini, nih? Bah,